Azul, azul fell-awen. Bah, isem-iw Mexluf, s trumit meḥsub Maklouf. Je suis le fondateur de l'association des cadavres. Meḥsub c'est une association qui regroupe akk icemten di ddunit. Voilà, bac kan ad présenter, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s s ttfaṣil akk tigad-agi. Meḥsub nekkini d Brad Pitt, et tameṭṭut-iw Angelina Moche, c'est le couple le plus moche de la planète, amek teẓram akk. Bon, imeddukal-iw akk d des musiciens, wa yekkat agiṭar, wa yekkat derbuka, wa yekkat la flûte, ma d nekkini kkateɣ nneḥ. Bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ la cassette, mais txuṣṣ-iyi la musique akked les paroles. Meḥsub, lhemm n uxxam, rniɣ lhemm la musique, lhemm les paroles, rniɣ lhemm la musique. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli tikkelt-agi iɛeddan, yumayen-agi iɛeddan meḥsub, yiwen yessufeɣ-d la cassette ur telḥa ara, yerra-tt-id fell-i. Donc tura, ttwassneɣ belli ur ssineɣ ara ad ɣenniɣ. Mais tura ad d-greɣ kan tiɣri i Leqbayel merra, bac akken ad d-tefkem afud, meḥsub ay tɛiwnem. Am akken nexdem Ayt Mengellat d yiwet tesfift, ad tceggɛem akk meḥsub les titres, netta ifren-d tiregwa. Ma nekkini ad wen-d-iniɣ ad xedmeɣ encore plus, kunwi ay tceggɛem les chansons, nekkini chaque aseggas ad d-ferneɣ setta, meḥsub ad d-teffeɣ la cassette. Mbeɛd, syin akkin, ma telha nwen, ma diri-tt nwen, ma d nekkini ṭṭaxreɣ. Acu akka yuɣen tura meḥsub asxerwiḍ akk akkagi? Xir agarru-agi. Agarru-agi mačči d wagi akk i yeǧǧan akkagi. Aceddani nbernu, aceddani nkeyfu, aceddani nbernu hadak lɛerɛar, aceddani nkeyfu hadak lɛerɛar.